namazın olmazsa olmazlarından olan namazın vacipleri var değil mi? Namazın vacipleri. Bunları da bilmemiz lazım. Namazın vaciplerinden şöyle bir saymaya çalışalım. Say benim kaç tane sayacaksın? İftitah tekbirinde lafz-ı celale ekber lafzının eklenmesi. Buna yani bunun yerine geçen lafızlardan kebir olur, azam olur. Bunun alternatiflerinden birinin eklenmesi vacip sayılmış. Evet. Bundan sonra kıyama geçildiğinde kıyamda kıraat farz fakat kıraatin nasıl yapılacağıyla alakalı durumlar var. Fatiha-i Şerife'nin okunması vacip kabul edilmiştir. Fatiha-i Şerife'nin namazlarda her rekatte okunması vaciptir. Farz olan namazlarda ilk 2 rekatte okunmaları vaciptir. İlk 2 rekatten sonra yani 3 ve 4. rekatlerde sünnettir. Ancak okumayan bir kişi Fatiha okuyacak kadar beklemelidir. Evet. Yani farzın yerine gelme, kıyam farzının yerine gelmesi için. Bunun dışında Fatiha-i Şerife'den sonra bir sure eklenmesi yine vaciptir. Bu sure eklenmekten maksadımız en kısa sure. Yani biz zamm-ı sure eklemek kısaca. Evet. Bir sure de olabilir, bir ayet de olabilir. Ancak bu ayetin uzunluğu Kevser suresinden daha kısa olmayacak. Yani ulemanın farklı evet. olmakla birlikte vacip hükmünün yerine gelmesi için aynı. Zamm-ı sure. Yine Fatiha-i Şerife'nin önce okunması vaciptir burada. Yani Fatiha ve Zamm-ı sure derken Zamm-ı sure önce olmaz. Önce mutlaka Fatiha-i Şerife. Yer değiştirirse vacip terk edilmiş olur. Sev secdesi gerekir. Evet. Bunun dışında Fatiha'yı farzların 1 ve 2. rekatlarında okumak vaciptir. Nafilelerin her rekatında okumak vaciptir. Evet. Namazlarda rükûlara gidildiğinde, secdelere gidildiğinde ve rükû ile secde arasında, secdelerin de kendilerinin aralarında tadil-i erken dediğimiz şey vaciptir. Tadil-i erken nedir? Tadil-i erken kişinin rükünleri tam olarak göstermesidir. Yani rükûa gittiğinde organlarının hareketini kesmeden kalkmamasıdır. Rükûdan kalktığında organlarının hareketi bitmeden yani tamamen vücudu durmadan secdeye gitmemesidir. Secdede de aynı şekilde. Rükûa gidildi, secdeye gidildi. Bizde kaç yerde tadil erken var? 3 yerde tadil erken var. Değil mi? Rükû, kavme ve celse. Secdelerde de sayılamaz mı? Yok. Orada yok. Birincisi rükûda belimizin 90 derece olması. Doğrulduğumuz zaman Semiallahu limen hamidah derken orada belimizin şey bulması, sükun bulması. Bir de 2 secde arasında. Birinci secdeye varıp da doğrulduğumuz zaman ikinci secdeye varmadan orada yine bir rükun durmamız lazım. Bu 3 yerde tadil erken var. Evet. Bunun dışında oturuşlarda bazı vacipleri var. Oturuşun birinci oturuş şöyle söyleyelim. Namazlarda son oturuşlar farzdır. Son oturuştan önceki oturuş vaciptir. Yani 4 rekatlı ve 3 rekatlı namazların birinci oturuşları vaciptir. Evet. Sabah namazında bir tane oturuş var. O farz. Onda bir sıkıntı yok. Akşam diğer namazlarda diyelim. İlk oturuş vacip. Bu oturuşta ettehiyyatü duasının okunması vacip. Hem oturmak vacip hem de tahiyyatı okumak vacip. Evet, İkisi de vacip. Okumak da vacip. O ettehiyyatü duasının okunması da vacip. Namazlarda selam vermek vacip. Birinci selamın vacip, ikincisinin sünnet olduğunu söyleyen ulema var. İkisinin de vacip olduğunu söyleyen ulema da var. Ama birincisi kesinlikle vacip. Bunun dışında vitir namazlarında kunut tekbiri alınması. 3. rekatte zamm-ı sure okunduktan sonra bir tekbir almak vacip. Bu tekbirden sonra da bir dua okumak vacip. Ancak kunut duası diye bildiğimiz dualar sünnet. Bunların dışında salli barik duaları, Rabbena duaları da eğer kişi ezbere bilmiyorsa okunabilir. Ancak bir dua okunması yine vacip. Bunun dışında bayram namazlarındaki ziyade tekbirler dediğimiz ilk rekatte Sübhaneke'den sonra yapılan, ikinci rekatte de rükûdan önce yapılan tekbirler de aynı şekilde vacip. Daha vardır. Kurban Bayramı'nda teşrik tekbirleri vacip. Ondan sonra kıraatı açık olan namazları açık olarak okumak vaciptir. Gizli olanları gizli okumak vaciptir. Bu vacipleri yerli yerince yapmak da vaciptir. Evet.
Efendime söyleyeyim. İmama uyan bir kişinin kıraat yapmaması da vacip. Evet. Evet. Biz de Hanefi mezhebinde. Evet. Başka? Ha, bir de şey vacip. Fatiha'yı okuduktan sonra Zamm-ı Sure'ye hemen geçmek vacip. O arada efendime söyleyeyim fasıla vermek, ara vermek, beklemek o da vacibin ihlalidir. Yani Fatiha'yı okuduktan sonra hemen Zamm-ı Sure'ye geçmek de vaciptir. Şimdi Fatiha'yı okumak vacip değil mi? Fatiha'nın tamamını okumak da vacip. Yani Fatiha'nın tamamını okumazsanız yine ihlal olmuş olur. Üçüncüsü Fatiha'yı tekrar etmemek de vaciptir. Fatiha'yı aynı şeyde 2 defa okursanız bu da vacibin ihlalini gerektirir. Evet. Fatiha'yı şeyden önce okumak. Zamm-ı Sure'den önce okumak. Efendime söyleyeyim. Farz namazların dedik değil mi? 1 ve 2. rekatlarına koşmak vaciptir. Bir de nafilelerin her rekatına koşmak vaciptir. Efendime söyleyeyim. Zamm-ı Sure okumak vaciptir. Zamm-ı Sure'yi de onu da katalım. Zamm-ı Sure'yi de farzların yine ilk 2 rekatına, nafilelerin her rekatına koşmak. O da vaciptir. Efendim söyleyeyim, tadil erkanı söyledik. Kıraatı açık olan namazları söyledik. Kıraatı açık olan namazlarda şöyle bir farklılık var. Arkadaşlar. Münferit cemaate tabi olmadan kılarsanız burada muhayyersiniz. İsterseniz açık kıraatlarda gizli yaparsınız. Gizliyi de zaten gizli yapacaksınız. İçinizden yani. Ama cemaatle kılındığı zaman açığı açık yapmanız lazım, gizliyi de gizli yapmanız lazım. Burayı anladık değil mi? Cemaatle kılınan namazlarda sabah, akşam ve yatsı namazlarının kıraatları açık olması lazım. Gizli olursa gerekir. Cemaatle kılınırken sev secde gerekir. Ama öğle ve ikindi namazları mutlaka gizli kılınması lazım. Onlar da açık okunursa yine sev secde gerekir. Evet. Buyurun. Burada yine mesela Fatiha'yı açık okuyacağımız bir namazda, mesela yatsı namazında durduk. Fatiha'yı başlamadık, gizli okuyoruz. Bir rükün müdür burada yoksa mesela yarısını da hatırlattı bize. Tamam, yarısında okursanız sıkıntı yok. Yani tekrar alırsanız, açıktan okumaya alırsanız o ihlali yerine getirmiş olursunuz. Rüküden önce. Tabii. Evet. Şimdi şöyle yalnız Fatiha'yı okudunuz, tekrar bitti Fatiha, bir daha okudunuz Fatiha'yı. Bu sefer açık kıraata geçtiniz. Burada ne oldu biz şimdi? İhlal ettik Fatiha'yı. Niye? 2 defa okuduk. Bunun için tekrar ettik ya. Ama yarıya gelmeden, yani tamamlamadan okumuşsak bu bir bütünlük ifade etmediği için tekrar geri başa dönüp açıktan okumamızda behis yok. De gerek yok. Sev secde de gerek yok. Ama bitirmişsek Fatiha'yı, tekrar da kıraatı başa almışsak, hatta burada başa almaya gerek yok zaten. Fatiha'yı bitirmişsek her iki şekilde de ihlal söz konusu. Bu da sev secdeyle namazın sonunda namazı kurtarabiliriz. Bir de vaciplerde şöyle bir hüküm var arkadaşlar. Vaciplerin kastı terki, haberiniz olsun, namazı bozar. Kasıtlı terk edilirse namazı bozar. Sehven, yanılarak ve unutularak ihlal edilirse bunun sonunda vardır. Namazın tamiratı vardır. Sev secde tamiratı vardır. Ama velev ki sev secdelik bir durum arz edildi. Bunu yapacaktık ama unuttuk. Namazdan da çıktık. Ne yapacağız? Hiçbir şeye gerek yok. Evet, tekrar geri namaza girip de yeniden namazı tekrar etmeye, baştan almaya gerek yok. Çünkü unutmak da yanılmak da bir hatadır. Ondan dolayı kasıt olmadığı için sehven herhangi bir şey lazım gelmez. Namazı tamamdır kardeşimizin. Ama bu gibi namazların tabii şeylerine dikkat etmek lazım. Yani kemalat noktasında, sevap noktasında kuralları yerine getirilmiş bir namaz gibi olmaz, haberiniz olsun yani. Sevap bakımından fazilet noktasında şeyler vardır, derece düşüklüğü vardır ihlallerden dolayı. Çünkü bunlar netice unutkanlık da, hata da namazda bir şeydir yani. Bunlar bir nakıslıktır bir noktada. Bundan dolayı dikkat ve ehemmiyet vermemektir. Hele bunlar sık sık tekerrür ediyorsa bunların mutlaka
böyle hale yola konulması lazım. Ve bu hatalardan mümkün mertebe kaçınmak lazım. Evet. Soru var mı? Namazın vacipleriyle alakalı veya farzlarıyla alakalı. Evet. Tilavet secdesi de var, değil mi? Tilavet secdesi. Tilavet secdesi de vacip. Kur'an ayetlerinde, surelerinde 14 yerde secde ayetleri var. Bunların her bir tanesi de okuduğunuz zaman her birine ayrı ayrı tilavet secdesi yapmanız lazım. Aynı secdeyi oturduğunuz yerden işte hafızlık yapıyorsunuz mesela, değil mi? Ama aynı sayfayı 5 defa 10 defa tekrar etmek zorundasınız. Aynı kişi yerinden kalkmadığı müddetçe aynı yerde aynı sayfayı 10 defa da tekrar etse, 20 defa da tekrar etse onun için bir secde yeterlidir. Ama aynı secdeyi burada okudunuz, dışarı gittiniz, öbür tarafta da okumuşsanız, mekan değişikliği olmuşsa evet orada da o secdeyi yapmanız lazım tekrar. Evet, dinlemekle tilavet secdesi yine cemaati da ilgilendirir. Hem okuyan hem dinleyen tilavet secdesini yapması lazım. Aynı secdeyi bir başkası okudu, ikinci bir şahısla aynı ayetleri tekerrür etti, okudu. Yine tilavet secdesi gerekir. Üçüncü bir kişi aynı ayetleri okursa, değişik kişiler her okuduğu şeyde de yine tekrar secdelerini tekerrür etmesi lazım. Yapmayı unutursak sonra Efendim? yapmayı da unuttuk. Zaten unutmak bir şeydir efendim, yani mazerettir. Bir şey lazım gelmez. Aklınıza geldiği zaman yapacaksınız. Gelmezse gerek yok. Efendim şimdi namaz esnasında Fatiha'dan sonra Zamm-ı Sure'de bir tilavet secdesi gereken secde ayeti varsa Okuduk. bu secdeyi namazdan sonra yapacağız. Şimdi namaz içerisinde tilavet secdesi okumuşsanız namaz içerisinde yapmanız lazım. O ayet bizim namaz içerisinde olduğu için namaz içerisinde olması lazım. Hatta namaz dışında bile ayet okuduğumuz zaman arkadaşlar kalkıp onu anında yapmak daha güzeldir. Çünkü o anda Cenab-ı Hak diyor ki bana secde et diyor. O secdeyi sonraya bırakmak, eğer cemaat kalabalıksa, kalkıldığı zaman bir kargaşa bir şeye şey verecekse bu o zaman daha sonra yapılabilir veya telkin edilebilir. Ama eğer yapma imkanımız varsa secde ayeti geçtiği zaman namazın dışında diyorum. Hemen kalkıp secdeyi yapıp o ayet bittikten sonra tekrar devam etmekte fayda. Güzel olan bu. Ama namaz içerisinde namazdan sonra bırakamazsın. Tekrar namaz içerisinde aynı secdeyi yapman lazım. Peki. Allah bize razı olsun. Cenab-ı Hak eksiklerimizi güzelleştirsin, tamamlasın. Bütün ibadetlerimizi kemal manada, en olgun manada Allah'a arz etmeyi nasip etsin. Çünkü bilinçli Müslüman olmak lazım. Kardeşlerim bakın. Şimdi zaman zaman ben şuna şahit oluyorum, biliyor musunuz? Şimdi sohbetlerimizde, zikir sohbetlerimizde bizim Kur'an okuduğumuza şahit oluyorlar. Hadis okuduğumuza şahit oluyorlar. Fıkıh dersi yaptığımıza şahit oluyorlar. İşte herhangi bir meseleyle alakalı bir bölüm, her gün, her hafta bir konu okuyoruz. Onlara şahit oluyorlar. Diyorlar ki hocam diyorlar ya sizin sohbetlerinizde, zikir sohbetlerinizde böyle sohbetler mi oluyor? Evet diyorum ya. Yani buna çok hayran olan kardeşlerimiz var. Çünkü özür diliyorum, sizleri tenzih ederek konuşuyorum. Algı nasıl biliyor musunuz? Algı, zikir ehli cahil şey olarak görüyorlar, haberiniz olsun. Sadece geliyorlar, oturuyorlar, sohbet yapıyorlar, yiyorlar, içiyorlar, dağılıyorlar. Anlayışı hakim. Biz böyle değiliz. Allah'a sığınırız yani. Biz hem ilim meclisiyiz, hem zikir meclisiyiz. İkisini de bir arada götüren meclisiz. Çünkü biz bilinçsiz derviş olmak istemiyoruz. Şuursuz bir derviş olmak istemiyoruz. Allah'ı zikrederken, Allah'ı bilerek, adeta görerek zikretmenin güzelliğini yakalamaya çalışıyoruz kardeşlerim. Bakın burası çok önemli. Onun için bir mecliste ilim varsa orada güzellik vardır, bilgi vardır, bereket vardır, şuur vardır, bilinç yapma vardır. Bilginin olmadığı yerde cehalet vardır. Cehaletin olduğu yerde de Allah'ın rızası yoktur değerli kardeşlerim. Onun için Allah üstadlarımızdan razı olsun. Böyle güzel her mecliste böyle hadis okuma, hadis ezberleme, fıkıh sohbeti yapma bunlar yok, haberiniz olsun yani.
Onun için onların da ben eksik ve nakıs olduğunu söylüyorum. Her zikir sohbetinden önce mutlaka Allah'ın kelamı okunmalı, Resulullah'ın sünneti okunmalı. Mutlaka orada her Müslümanın bilmesi gereken farz-ı ilimler tekrar edilmeli, efendim söyleyeyim tekerrür edilmeli, onları bilgilendirmeli ve Müslüman bilinçli ve şuurlu Müslüman olmalı. Bu anlayış olmadığı müddetçe sadece toplanalım, Allah'a zikredelim ama namazın vacibinden haberin olmasın, namazın farzından haberin olmasın. Orucu bozan şeyleri bilme, efendime söyleyeyim helali bilme, haramı bilme, tenzihe mekruh bilme, tahrime mekruh bilme, vacip nedir bilme. Sen namazı nasıl kılacaksın kardeşim sen? Helal haramı nasıl öğreneceksin? İyi kötüyü, hakla batılı sen birbirinden nasıl ayırt edeceksin? Değil mi? Onun için bu noktada da bizim cemaatimizin bir şeyi var, farklılığı var. Ondan dolayı da Allah'a hamd ediyorum. Ve ben büyüklerime de teşekkür ediyorum. Üstadlarımdan böyle güzel meclisler bizlere bıraktığı için. El Fatiha.